Так, сәлем, достар, сен бірге мен ұрған қалым, және достар, көріп тұрғандарыңызды бүгін мен дейтін осында кішкентай бөпеге айналып көткен болатымын, достар, бүгін біз дейтін YouTube хауста пранк жасайтын боламыз Айшуаққа, Айшуақ қазір отыр, білмей тол кәрі, достар, мен осында кішкентай балаға айналып көткенімді, ойшым, достар, бүгін біз оған пранк ұстап, еще түрлі, оның қазір нервна тетін боламыз, мазасын алатын боламыз. В общем, давайте, достар, лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Қа, достар, енді жайлап-жайлап енді үйге кіре берейік қазір. Так, қазір енді білістір ғой, енді кішкентай болып кеттім. Сол себеп, достар, қа, біз оның нервысына тиіп, неше түрлі заттарды сұрайтын боламыз. Енді оны қазір енді көреміз, енді видео түсіріп жатырмын, достар, қазір қызық контент болады деген ойдамын. Так, давайте, достар, как Айшуақ қайда екен? Давайте, ну, Дейлин қайлай. Дейлин жоқ сияқты, бір айпаш Дейлин мен Эндерсон кетіп қалды бір жаққа. Олар бүгін болмайтын сияқты соған қарағанда. Так, давайте онда Айшуақтың өзінен. Давайте өзімізді бөлме. Е-мое, кішкентай болып кеттім, қараңдаршы, достар, кәдімгі өзімнің бөлмеме сиіп кеттім, қараңдаршы, кәдімгідей баяғыда болса. Е-мое, кәдімгі. Так, кеттік, ал мында жайлап барайық. Ей, Айшуақ! Айшуақ, тұр! Айшуақ! Нұрлан? Эмин, Нурлан, Энисмин. Энисмин, Нурлан. Нурлан, Энисмин, короче. У меня Нурлан, да, не жоқ. Мен әнім бар, інісі бар, міне, менмін. Короче, енді сен маған, короче, бірден керексің. Пұрлан деген сен ба? Жоқ, Пұрлан емес мен. Нұрлан қалымды білесің ба? Иә, соның інісімін, короче, мен. Енді сен маған бірден алып беру керексің. Так, маған айтты, Нұрлан айтты маған. Айшуақ дейтін оның жақсы досы деп, и келген кезде ол маған неше түрлі заттар алып береді деді. Так что танысқаным қуаныштымын. Жасың қаншада сенің? Жасым мен 5-те. 5 жаста қай кіммен келдің? Мама папаң бар ма? Жоқ, өзім келдім мен. Өзім келдім жаяу. Алыстан келдім мен. Алыстан. Атыраудан келдім мен осы ошаққа. Ей, жарайды онда. Так, Нұрлан айтқан болса. Жүр, Нұрлан бөлмесінде отыра тұр. Давай. Нұрлан бөлмесі. Ноутбуктан бармын. Мультфильм қосып берейін ба? Маша Медведь көресің ба? Жоқ, маған Маша Медведь емес, маған UFC қосшы. Андай нелер, кәдімгі нелер. UFC? Иә, боевик қосшы. И бокс көресің ба сен? Иә, ужастиктер қосшы, ужастиктер, сондай қараймын мен. Е, пока кішкентайлар деген батыр деп, біздің кезімізде Маша Медведь, Томми Джерри көрдік, так. Опа, все, мен көре бер ал. Білесің құшықлап. Иә, иә. Бұзамын Нұрлан компьютерін. Аха, аха, так. Ей! Не ол? Тупой тиіспе! Жынсың ба, бұл Нұрландық емес, бұл басқа баланікі ғой. Кімдікі ұна, сенікі ма? Дейлендікі бұл. Дейлендікі? Ааа, қызы екен. Жүнсің ба сен, сындырма? Танымай, кімендік екен білмейм мен, а, мейлі. Тупой, тупой, түспес. Ол түсе, мен компьютерді алып кеттім, мен компьютерін. Кеттер келе. Компьютерін, кеттім ванныйға сал жүретінден туалетке компьютерін. Укол сала, ма? Қазір, да. Опа, лақтыр жүретін мұнда компьютерін. Ванныйға, туалетке. Э, Айшуақ, ма, тамақ қысырш, тез, нормально, тамақ қысырш. Мә, жесей ма, печенье берін. А, печенье ма, тағыну, аз ғой, тағы да біреуін беш маған. Аз ғой, ну, да жеп қоям мұнан тез мен. Тамақ дейсің, да? Бұл жеп қоям. Оған қазір саған бір тамақ берем, мен күт. Тағы. Я брак мало, нормально. Не, мы тат тебрде вещи, но едтер не джаксен, брак. Тат тебрде не. Тат тема. Я. Не, не варим да. Фрукты же тогда. Акил. Так. Я мною. Так. Я жесткий снова. Мя турче. Да Нұрлан вообще жемейді сияқты ғой, тамақтарын бәрін. Не, маңғылдық болып тұр. Ой, Нұрлан деген дым жемейді ғой, Нұрлан. Тамақ ішпейтін бәле ғой. Все, болды. Так, мен тойдым, рахмет. Енді тағы не істейсің, ал тағы не істеуге. О, мынада бірдей конфеттер бар екен. Ей, түспе. Документтерге түспе, документтерге. Документтер, я мында сурет саламын, окей? Ей, сама жынсу. Я на не газетте, но қыз екен. Так, документтер. Үйдің документі ғой, мына үйдің. Білмеймін ал.
қызық екен. Білдің бал саған. Қайшын ағызық. Жүз далаға шықс далаға. Далаға? Айтпақшы, далада не бар? Далаға. Далаға ойнай біз. Мен ішіп. Иттерге жүрме. Иттер жек қойсын сен. Иттер? Ооо. Иттер? Иә. Мей. Пузик. Пузик. Пас. Йо, иттер дейді мені. Бүппірдей оны ғар кәдімгі дейді. Иттер бүппірдей оны. Иттер сен мен бүппірдей емес. Сен кішкентайсың просто. Йо-йо. Не саған? Е, жүр онда саған мен. Не сейсің? Не қабыр ойнайтын жер істеп берейін мә? Ойнайтын жер істеп берейін. Құтқар мені. Дей, шығы жынсыман да бат-батқын дейсін агородтың суына шықты. Шығы. Мен саған ойыншық планшетке сәп берем. Давай, давай, маған горке керек маған. Горке сәп беш. Ну не? Мә. Эй, қасын ба? Қайда қыс жүрді. Горкалар ғо? Ойнай бер. Сындырнаны, алынан құрт көзін. Көзінан ағатын көз. Құрт. Не үшін? Нормально ғо. Күшті емес ба, басына отыр ғой. Құтқар, жоқ, құтқар дейм. Так, құтқар. Дәді. Құтқар мені, әй, әй. Не сағын, олдай жылай өрмеші, шығамыз қа, секір дауай. Йо, бой кішкенте болған осы жаман екен. Құтқар мені, әй, құтқар мені, футбол аланы, о. Мұдейтін жерсіп берін, әй, футбол ойны бермен, баскетбол ойны, доп берін мен, баскетбол ойны. Ақыры Нұрлан айтыпты, осы айшы уақыт деген бала деп. Давай, давай. Ату деген атат қылайын деп тұрған деп сені. Давай. Мә. Не ол? Не, не? А, доп па? Футбол ойнайсың ғо? Все, онда қазір. Мені салды. Ей, баскетбол ойнай деп, баскетбол ойнайсың бұл деп. Я айтпақшы айшы уақыт, менде айтпақшы саған сыйлық бар. Менде бостан бос келген жоқ, менде білесің ғой, енді ондай емеспіз ғой біз дейтін. Менде саған тоже сыйлық келді. Дейш. Так. Ой, немен жүнсің ба? Жарылмайды, но тұр. Жарылмайды ма? Я. А! Ем ба? Берген. Қол салам бос. Қастым. Ай, блядь. Не қылдың е, поляны? Қызық болады, қазір қызық болады. Қазір. Нан жолға қойып тастаған дейсің, нан бәрін. Қызық болады, қазір қызық. Қайда қызық болған бергеле. Так. Жолдан қойып тастаған дейсің, бәрін. Так, айтпақшы, сен бөлмен қойды айтпақшы. Сен бөлмен қойды айтпақшы. Жоқ, мен бөлмен. Сен бөлмен қойды. Жоқ. А, сен бөлмен үшінші етерді сияқты ғой. Ей, бұл ешкім бөлмесе емес. Оны құры құлопин айтпайсың да маған да? Сезім ба, дей берме. Ашып кеткен. Так. Ей, не істемекші, не? Тиіспе, тоқта. Енді аз сындырамаймын ғой мені. Так. Ей, Нұрлан. Ау. Қайдаға, Нұрлан. Ағаң айтып береме сен қазір. Ағама ма? Аптысаңын бәріне қоқ қойдың. Жақсы, ағам айтпас, тек болды, все. Все болды. Маман айтып берем, айтат қылатсыз сен. Все болды. Мен ұқыл салайын ба саған бұл? Е-хо-хо-хоу! Айып қолданым. Е-қарай. Берге, шығы. Апасын бұл жерге жүрге, құлақ көтсек та аяға. Құлақ көтесім деймі? Ой, айтам, ай, шақ дейл саны. Мен ғой Нұрланмын ғой, ой. Мен жай ғана просто кішкентай айналып кеттім. Нұрлан екеуіңді. Все, қалай тұр қалды мен ақтап қалып. Өзім айналамын қазір. Ағаң айтып берем бе сен қазір? Все, мұне айналдым Нұрланға. Яма, саған сен қонбай соқ. Чего? Яма, жай ғана не ғой? Сондай фокус, кәрі, шамалым. Не разы олым сондай бір. Өткендегі ма, мен саған пранкс істегенім ғой, ответкі ма соған? Е, соған ответкі ғой. Е, бәсі. Е, бана құладым, бірақ не, мен де артымда не олды да, бірін не, подушка олды қазір, нормально, өлген жоқ. Бәсе, дүйінен қабақты өп шықтыр ғой, үшін чөті, подушка киіп алған деп. Е, ма, түн болып кетті ғой, кетті үйге көрейік. Со, короче, достар, мене осындай контент болды, лайктарыңызды бас жіберіңдер, арнаға жазылыңдар, айша... Ой, блин, динамит алып түсетін ғой, блин. Нар, кстати, типа, на... Игі жарты темадым, шушка. Э, не қылдың сен поляны? Э, мен шын айттен білген жоқ ма, жарлады деп, өлі өйдің фейк динамит шығар деп, шын менде... Ау, шын болып шықты ғой, прикинь.
нан өзің қарайсың қандай тесік істеп жаған астына. мәссаған ей мана ремонттау керек енді мынаны бірдеңе етеді Ертең шақырамыз ғой ремонттайтындар. астында үйреніп қызық Жақсы онда заттар бар екен. кеттік. жақсы все онда мен видеоны аяқтаймын достар А, лайктарыңды видео басып түсірдің ба? жіберіңдер Бәріңе сәлем достар, я иә қалайсыңдар? айтпақшы достар сәлем айтып жіберіңдер в общем айшуақты каналына жазыламыз достар мен де арнама жазыламыз давайте Иә, достар тіркеліп кетіңдер. тіркеліп Сау кетіңдер болыңдар. сау болыңдар